Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Tänases videotunnis me lahendame 2016. aasta riigieksami ülesande. Tegemist on 10 punkti ülesandega, palun lugege rahulikult tekst läbi. Ja kui see tekst on nüüd loetud, siis te võite ju teha kõigepealt ise sellest ülesandest nii palju, kui oskate. Ja kui nüüd tekib mingi tõrge, siis saab ju lahendusest vaadata. Aga kõigepealt ma loomulikult soovitan, eriti eksamiks õppimisel, teha ikka nii palju ise kui vähegi võimalik. Meil on siis 160 laulu, 15% nendest valitakse lõppvooru ja siis tulevad siin küsimused. Mitu laulu pääses lõppvoorul? No 15% 160, selle leidmine peaks olema nüüd jõukohane. 15% on ju 15 sajandikku, ehk siis 10 murruna 0,15. Teeme siis korrutamise tehti, saame teada, et lõppvooru valitakse 24 laulu. Ja te saate kontrollida 24 jagate 160, tulemuseks on 0,15. Nüüd näete siis, siin on nüüd ära arvutatud, et kui palju siis laule lõppvooru lauludest on siis eesti keeles 3/8, ehk siis 9 laulu, 3/8 24-ast. Ja inglise keeles on ilmselt siis ülejäänud laulud, kuna laulud olid eesti ja inglise keeles. Nii et näete, oleme ära vastanud siis teisele küsimusele. Nüüd kolmas. Šansid võita on kõikidel lauludel siis ühesugune, noh, see on selline veidi kahtlase võitu eeldus, aga ülesandes nii on, siis me sellega ka arvestame. Ja näete selle küsimuse siis teine osa, et kolmandaks jääb saksakeelne laul. Nii et mõelge nüüd korraks, nii et vaatame algusest veel korra peale, näete, laulud on meil 160 laulu, laulud on eesti keeles ja inglise keeles, aga küsitakse saksakeelset laulu. No ilmselt see tõenäosus peab olema null, sest sellist laulu lihtsalt ei ole. Nii et klassikalise tõenäosu arvutamise olem, soodsad võimalused jagatakse kõikide võimalustega. Ingliskeelse laulu võidu tõenäosus on siis 15/24, kuna neid laule on 15 tükki, laule üldse 24, ehk 5/8. Ja saksakeelse lauluga läheb nüüd pahasti, sellepärast, et neid ei ole, järelikult tõenäosus on null. Nii et loomulikult siin segadusse sattud ei maksa. Näete, me oleme saanud kätte siis vahetulemused. 24 laulu pääses lõppvooru, nendest 24-st 9 eestikeelset, 15 ingliskeelset ja ingliskeelse laulu võidu tõenäosus 5/8, saksakeelsel null. Ja neljas küsimus. Nüüd lõppvooru lauludes tehakse kolmik. Nii et üks eestikeelne laul ja kaks ingliskeelset, aga mis järjekorras nad seal on, on täiesti ükskõik. Järelikult kasutame kombinatsioone. Kombinatsioonid 9-st ühe kaupa, ehk eestikeelsetes lauludes valime ühe suvaliselt ja ingliskeelsetes kaks. Nii et kombinatsioonid arvutame ära, korrutame, saame 945 kolmikut, on võimalik moodustada nendest lauludest. Ja nüüd eksami töös kindlasti ma soovitan pange kirjaga kombinatsioonid arvutamise valem, sest et noh, muidu võidaks öelda teile, et hiljem, et te kasutasite arvutit ja tegelikult kombinatsioone arvutada ei oska, nii et noh, vähemalt valemi peaks ikka kirja panema. Nüüd neid arvutusi tõesti käsit silmselt tegema ei pea. Arvutil on, no enamus arvutid on sellised, millel on see kombinatsioonide arvutamise klahv N, suurt C ja R olemas. Mõnel on ta mõne teise klahvi kohal ja siis peab vaatama alati, et kas siis on ta otse olemas või mõne teise klahvi kohale. Kui on mõne teise klahvi kohal, siis me kasutame kas 2ND või seda Shift
nuppu siis eelnevalt, nii et alati vaadake üle see asi ja loomulikult kombinatsioonid arv tuleb alati siis täis arv, nii et siin kui nüüd kogemata vajutate mõnda arvuti nuppu valesti ja tuleb teile mingi kümne murde, komad tulevad, siis saate te aru, et asi on valesti. Ja ülesanne, no kõik ülesanded lõpevad ikka vastusega, nii et fikseerime ära siis vastused. Neli küsimust oli, neli vastust tuleb. Ja sellega oleme oma videotunni lõpetanud. Kohtume juba järgmises tunnis. Kõike head teile!